Гьел Гьарун Рашид абула, цинги дунъя батанщинаб халифаталъул территория хъатикь букӀарав чи хвалил мехталилъе лъугьиндал гъос абунила жив хабаралде вачейин хоб бихьизе, къвалал гьечӀеб гурдеги ретӀун гӀуданила гъоб бетӀан лагьин, дур ханлъарав дур лагъ вугин мугур хӀанжиндайилан мугурищха, дур ханлъи тӀасарав, рес гьечӀо кинасдасаго инчӀого ох. Рес гьечӀо. Гьел чиясда лъазе ккола, хӀакъикъаталда лахӀдуялъуве лъугьиндал жинда жиндир гӀамал гурони тӀукӀа жо батулар. Жив веццулезул вецциги тӀасавула, жив кӀудо авулезул кӀудулъиги тӀасавула, жинда сверухъ букӀараб охранаги батулар, щибго батулар. Гьеб нилъеда цохӀо жинца гьабураб лъикӀаб гӀамал гуруг. Дол лъикӀал гӀамалалги, долги киналго гьуруда хъунатула цо кӀиго гӀамал ихлас бугебни хутӀизан. Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимас нижеего бицараб ккола дуни тӀаде ккараб жо гуро бугеб. ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазиз хун хадуб макьилъ вихьун вугила жиндир кинабго анин гьурудахъ. Цинги цо жинца бараб кӀиго ракагӀатни хутӀизегӀан, гьелъ нугӀлъи абунин жив Аллагьасе гӀоло бараб букӀанин абун. Гьединаб, цо нилъеца рикӀкӀичӀеб гӀамал Аллагьас къабулги гьабун, инсан гьелъ хвасаравизе бегьула. БичӀчӀулев гури, бищун лъикӀаб жо буго чиясда жив щвараб бакӀлъай. Масалан, цо чи Махачкала Москваялъул поездалда рекӀун вугунани, цо цӀакъго цӀакъ мехтарав гьечӀеласа нахъе, гъосда макъва халгӀаги гьабизе ккеларищ Москвалде щвезе чан километраде хутӀун буго абун, цо 5-10 километра хутӀарма жиндирго чумада къайгӀаги бакӀаризех. Гьебмахалъги мусруги батуларев, гьебмахалъги васияталъул хъвараб кагъатги батуларев чиясда чӀаго гъо поездалда атӀго жаназаялъ как базе бегьилари? Я, чӀагоха. Гьеб нилъеда лъазе ккол, гьеб жогӀаги лъазе ккеларищ, гьелъ гъоб рухӀ кидаго гӀулухъан, ракӀ кидаго гӀулухъанго букӀун. ГьабсагӀат дида цӀехани чан сон хадур рекӀехъ вала, 18 сонха. Гьелъ мех-меха матӀуялъуре балагьизе ккола. Гьелъ бищун кӀудияб балагь щиб бугеб жакъа къоялъ, бищун кӀудияб балагь буго херал чагӀазул рекӀел гӀулухъанлъиялда рекъон хераб черх чӀвачӀвадизаби. Гъоб кӀиго бугъа букӀула хури бекьалеб, цуяб хераб, цуяб гӀулухъанаб бугин, гьаб цуяб-цуялъ хӀал ккезабула. Гьелъ гӀемерисеб гъоб бихьуларо шагьватаз беццал гӀадамазда, магӀнавияб бихьи кьечӀел чагӀазда, гьелъ гъоб ихтилат кепалда, лаззаталда кайфаватин абухъе бугеб гъоб рухӀалъ байбихьула черх хадуб бахъархъизе, гьелъ баракат бахъун гъоб черхги хвезабизе Аллагьас кьураб булжалалдаса цебех. Гьелъ балагьизе ккола паспорталъ, вала дун щун вуго 60-илъе, 70-илъе чан процент щун буго, гьечӀо, чӀадун хӀадурилин, чумада бакӀарила, мусру хӀадурила, цинги васият хъвала щиб кканиги, цинги машгитале хьвадила, мадрасаялде хьвадила, внукал рачун хьвадила, гьуркьу-гьуркьу заман бугунани цо жиндиего гьитӀинаб цо огородги гьабила, хъизамалъ, цинги чурпа гьабулаго зелен-мелен гьабха, дица дуе хӀадурараб хӀалчӀахъадин гъойги юххун йикӀизе, руччабазе цӀакъ бокьула жодоца абурабги гьабун гьитӀинагӀаги хӀалтӀи гьабулев русу вихьизе. Цо-цо гъолъул командаялъухъ гӀенеккизе бегьиларищха? Кидаго нуж къун рукӀизе ккола, нужего куколкаби гьадин авму дуралъун рукӀизе кколин, нужее рагӀи гьечӀо, нужедаги ха, цинги ха, доб чучила деркьу батӀалъи гьечӀин гьабичӀого, гьелъ унс букӀизе ккола, бичӀчӀулев гури. Хасго херлъараб мах верен веца руччаби ригъизаруге, нужер гъоб гӀулухъанаб рухӀалда щуго щулилан кканиги, дой щварецеясе араб маха гъоб хераб черхалъе цуцин щулар, бичӀчӀанищ, гъедугицин щулар. Гьелъго югеги е кедун вукӀ Аллагьас, цинги херлъараб гӀужалъ нужееги кьеги, вац, къайи цадахъайха, сагъ-саламалъи буге, машгитале рачӀизе кӀолареб къуги Аллагьас нилъеда бихьизе тугеги, рокъоб хъизан камураб къуги бихьизе тугеги, цинги нагагьлъун камурав вугунани, гъолдаса лъикӀай Аллагьас кьезе кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.